Hola, mi nombre es Valeria y estamos aquí en el Colegio Bosques. Hola, mi nombre es Andrea Martínez. Mi nombre es Elizabeth Azuara. Bueno, hoy tuvimos una actividad en la cual nos contaron historias de Juan Rulfo y pues bueno, a mí me gustó más que nada esta actividad porque era un escritor mexicano que la verdad yo no tenía ni idea, pero ya hablando de él me di cuenta de que en verdad es alguien que influencia mucho en las personas y que te da un final en el que no siempre te esperas, porque siempre todas las películas pues, puedes pensar en el final y la mayoría de las veces la atinas, pero siempre, o sea, como que te le da vuelta a la historia y eso hace que sea como más interesante para todos los lectores. Como con pensamientos más profundos, ¿no? O sea, no eran así como finales fáciles o a lo mejor no son lecturas para cualquier clase de persona. Son como más, son como diferentes, pero muy interesantes. A mí se me hicieron muy interesantes. Sí me gustaría seguir leyendo un poco más sobre este autor. Y a mí me gusta leer porque puede ser una misma lectura y puede ser exactamente el mismo libro, pero cada quien tiene un mundo diferente y una imaginación y los personajes y la historia te comunica y te conectas con cada personaje y te transporta a otro lugar diferente cada vez que abres un libro. Mi nombre es Arturo Sandoval y soy alumno del Colegio Bosques. Voy en cuarto semestre. Bueno, lo que tuvimos hoy fue una plática con Jonathan, en la cual nos platicó un poco sobre Juan Rulfo, ya que se cumplen 100 años, es 100 años de que falleció. Y bueno, nos platicó algo sobre la novela de Pedro Páramo. Y bueno, a mí sí me pareció muy interesante. Yo la verdad no soy muy fan de la lectura, pero fue una novela muy interesante, ya que tiene una historia muy buena. Nos relata que hay muchos personajes los cuales son ficticios, que él los sacaba de paseos a los cuales iba a otras ciudades y él visitaba cementerios y en las tumbas de los personajes que veía, de ahí sacaba los personajes y de ahí es de donde saca los personajes de la novela.